Hello, ma olen seda videot tahtnud väga kaua teha ja ma mõtlesin, et nüüd on õige aeg. Siin on siis minu pihukonsoolide tuur, ehk siis handheld konsoolide tuur. Näitamine, näitus, mis iganes. Let's get straight to it. Kust me alustame? Alustame kõige vanemast. Minu kõige vanem pihukonsool on siin nurgas peidus. Oh my god, siin on veist tolmune. Jesus. Ketli andis selle mulle. Ma ausalt öeldes isegi tea, mis see täpselt on. God damn, nagu what is this? Siin on kirjas 1982. Hong Kongis tehtud. Radas on peaaegu 20 aastat enne mu sündi tehtud. Ma ausalt öeldes ei tea, kas see töötab, aga Deputy Den, Dry Screen, Time and Fun, VTechi poolt või mida? VTech vist, jah. See, ma ei tea, ma ei ole seda mänginud, aga see on crazy, see on mingi collectible. Kuna ma ei ole mänginud seda, siis ma reaalselt ei oska seda isegi kommenteerida. Aja lihtsalt järgmine konsool, ma leidsin selle lõpuks üles, see oli mul pikalt kadunud. Ma panin laadima selle. Ajaliselt järgmine konsool on originaalne Nintendo DS, Nintendo 26. See on natuke katki, selles suhtes, et siin ekraanil peaks tegelikult kaks klõksu käima. Üks on niimoodi, teine on niimoodi. Enam-vähem, mis ta oli, võibolla oli ühe klõksuga. Nagu see koht siin ei peaks püsti olema. See peaks olema ilusti siin sees, nagu teisel pool on. Haib. Issand, see ekraan on nii väike. Igatahes sellel on tegelikult nagu normil kulumisjälgi, aga see on aru saadav, see on nii nagu kaua seisnud. Ma ostsin selle kunagi väga ammu väiksena kroonide ajal oma tädipojalt. Ma mäletan nagu mul oleks mänge rohkem olnud, aga siin on mu need mängud, siin on ainult 5 tükki. God damn, originaalne intro, kõik asjad. Cartoon Network, holy shit. Ja siis see oligi niimoodi, mängid siin üleval, vajutad seda, saad lüüa, põm põm põm. Vaata. Double jump on olemas, davai. Oota, vahetame, kus ma vahetan seda? Holy shit, vaata seda! Accelerate! Ma ei tea, kas see nüüd läheb arvesse, aga siukene asi eksisteerib mul ka. Sellel oli, see oli patareidega jooks, ma ei ole siin patareisid vahetanud, see oli mingisugune väike pihukonsool, kus sa said natuke, noh, vasakule paremale mingi kaks nuppu, onju. Mängud tegelikult siin olid nagu väga halvad, et see on mitte midagi erilist. Aga väga vahva konsoolipoiss. Me jätkame Nintendoga, siis üks DS on veel. On nagu järjestikus selles suhtes, jah, järgmine. Aga ta ei ole tegelikult järgmisena ostetud. 3DS, XL ka veel. Aga 3DS-i puhul oli lahe see, et sa said siit kohast scrollida, et kui hull sul see 3D oli. Opsti! Olemas. Mul on siin nagu haigat mänge ka. Aata, siin folderites peaks olema... Ja siin folderites on veel mänge. Ma olen siin nagu kõik ära sorteerin. Need folderites olevad mängud on sellised, mida ma nagu ei ole tahtnud mängida. An error occurred. What doing? Kas mul on 3DS-iga midagi juhtunud? Ma ei tea, miks ta praegu nii aeglane on. Mingisugune kasjak on. Iseenesest see on väga dope konsool. 3DS on nagu tänasel päeval ka worth it. Ma ütlen, 100% saab worth it. Järgmisena me jõuame ühe mu lemmiku konsooli juurde. Milleks on Nintendo Switch. See on siis Nintendo Switch Lite. Ostsin Lite ja esimesena mul on tavaline ka tegelikult. Aga ma ostsin selle kollase esimesena. Need kaaned, mis mul siin on, need teevad nagu ta vähe mugavamaks, sest et see on tegelikult nagu väga väike konsool. Ma vahepeal kasutan teda ikka veel. Mul on siin tegelikult nagu normis koguses mänge. Siia ma olen pigem tõmmanud sellised mängud, mis on natuke rohkem nagu indie mängud või nii. Kuigi siin on 3A mängega. Let me play some for ya. Üks mu lemmikuid on Limbo. See on reaalselt siuke mäng, kus sa pead lihtsalt nagu seda storyt põhimõtteliselt läbima. Ma isegi ei mäleta, kuidas see koht käis. Ma olen selle ühe korra läbi mänginud. Aga ma ei mäleta, kuidas see koht käis. Siin pidi kuidagi selle veekogu ületama. Mul on kõik chapterid mängitud, võibolla lihtsalt teise switchi peal. Aga mul on meeld täiega just see, et kuna ta on kollane, siis ta on nagu, ta on nii erk, vaata. Ta on väga erk sul käes, siuke mõnus väike, mulle meeldib light kõvasti rohkem kui tavaline switch. Just sellepärast, et ta on ühes tükis, ta on hästi pisike ja samas nagu väga võimas tegelikult. Ja ta on üleüldiselt minu arust nagu väga vahva konsool. Võibolla tänasel päeval ta ei ole enam nii väärt, siis on juba mõtlekam osta tavaline Switch OLED, pluss siis sa saad ekraaniga ka ühendada. Et see oli see üks asi, miks ma ostsin tavalise Switchi ka, sest ma tundsingi puudust sellest, et kui ma tahaks sõpradega midagi mängida, siis me ei mängi ju siin. Aga Limbo on nagu reaalselt üks lahedamaid mänge, ma soovitan väga mängida. Inside ja Limbo. See konsool on suhteliselt perfektne, arvestades seda ka kui odav ta on ja kui väike ta on. Ja küll. Põm, close. Ja kinni. Liigume siis järgmise konsooli juurde. Selleks on tavaline Nintendo Switch. See on nüüd V2. Alguses tuli esimene Nintendo Switch välja. See oli natuke halvema akuga.
et siis tehti V2. Erinevus neil oli lihtsalt aku ja ostes sa said erinevusest aru ainult siis, kui karp oli punast värvi, mitte valge. Siia ma olen peale pannud Zelda Joy-Conid. Ja see on nüüd küll selline konsool, mida on reaalselt vahva sõpradega mängida. Obviously ma olen siin mänginud väga palju single player mänge, aga mängud nagu Super Smash Bros, Mario Kart on täpselt sellised, mida on nii vahva sõpradega koos mängida. Isegi Cuphead, me oleme nii palju sõpradega koos Cupheadi mänginud, see on crazy. See on samuti väga vahva konsool. Kui tänasel päeval keegi peaks tahtma Switchi, siis for sure osta OLED. By the way, siin on mu friend code, nii et kui keegi tahab lisada, siis add me. Ja nüüd me jõuame viimase, kui kindlasti mitte kõige halvem asja juurde, milleks on Steam Deck. See on mul siis kõige uuem ost, ma ostsin OLEDi, ma tahtsin kinda peale just seda OLED ekraaniga. Vot see on suur. That's what she said! Holy smokes, vaata nüüd suuruse vahesid. Aga see on nii viist handheld konsool. Selle ma olen alles hiljuti ostnud, mul ei ole siin isegi mälukaarti veel sees. Aga siin on 512 giga, need mängud siin jooksevad kõik Steami pealt, nii et need mängud, mis sul Steam libraries on, need on sul ka siin. Kuna see konsool jookseb Linuxi pealt, võin näidata ka, siis kõiki mänge ei saa siin mängida. Selleks pead leidma YouTubest mingisugused õpetused, mul on desktop väga täis. Aga see on reaalselt nagu väike arvuti ja siin on Linux peal, saab Epicust mänge tõmmata, saab Steamist mänge tõmmata. Opa, The Last of Us see algus, hai! Mänge on nagu küllaga, aga nende mängudega ongi see, et kõik ei ole Steam Deckile mõeldud. Nad võivad joosta, aga nad ei pruugi olla ideaalsed. Need, mis on Great on Deck, on täpselt sellised, mis jooksevad ka ideaalsed. Mul näiteks on alla laetud Witcher 3 min. Kurat, mul on nupud segamine juba. Läin sellest, et ma mängisin Switchi. Update, miks on update? Üllataval kombel kaalult see konsool pole nagu üldse raske. Ilmselgelt peab vahepeal settinguid kruttima, sest et ta ei pruugi nagu ideaalselt jooksutada, ta ei ole ikkagi nagu nii võimas arvuti, aga ta on nii kindel valik selles suhtes, et ma mõtlesin väga palju erinevatele pihukonsoolidele, ala siis ROG Ally X või siis Legion Go, aga Steam Deck tundus nagu kõige kindlam valik, sest ta kindla peale jooksutab stabiilselt mänge. Et teistega sa pead võibolla rohkem kruttida. Aga ma olen väga rahul selle ostuga. Sõber Rasmus influences mind suuresti, et see ost teha ja I'm happy with it. Sa saad täpselt samamoodi sättida kõiki settinguid, nagu sa alati arvutil saad sättida. Ehk siis, jah, megalt dope. Aga jah, need siis on hetkel minu handheld konsoolid. Andke kommentaariumis teada, missugused handheld konsoolid teil on või siis mida te tahaksite või mis teie lemmik on. Ma loodan, et teile meeldis see video, kindlasti smashige seda like-buttonit ning näeme järgmise video.